Geirsdóttur, Greta Björg Geirsdóttir tekur til máls, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég stend hérna frammi fyrir ykkur í dag og hérna bið ykkur að samþykkja lausnarbeiðni mína. Margir veltaði eflaust fyrir sér af hverju bara hvernig á því standi. En ég vil bara byrja að taka fram að ég ekkert að yfirgefa framstofnum flugvallavini og ekkert svoleiðis haveri, bara svo það sé sagt, þá þurfum ekkert að fara að búa til neinar sögur það. Ekki það að ég sé allir það, en kannski einhverjum öðrum. Máli bara þannig að það voru miklar breytingar á fjölskylduhögum í okkar síðastliðið ár og við hjónum ákveð það að sem sagt beita kröftum okkar þá í að vinna okkar eigin atvinnustarfsemi sem að fer núna sem sagt fer stækkandi og munum verða töluvert í öðrum landshlutum. Þannig að það mun gera það verkum ég mun ekki geta sinnt þessu starfi eins vel og ég myndi vilja. Og þess vegna bið ég ykkur að samþykkja þessa beiðni launalaust leyfi í eitt ár. En ég vil samt segja að ég hef öðlast mikla reynslu á þessu stutta tíma sem ég hef starfað hérna með ykkur og ég vil bara þakka fyrir samstarfið og þó sem séum ekki alltaf sammála að þá tel ég mig heppin að hafa fengið að starfa hérna með ykkur þennan tíma. Svo verður það bara komið ljós hvernig gengur og hvort ég kem aftur, kannski gefst upp að vinna með kallinum daginn og daginn út, þá kannski kem ég aftur bara tilbaka, guð má vita. En hérna, ég vonaði bara samþykki beiðinu mína og ég óskilku góðs gengis, bara í áframhaldandi störfum ykkar í þágu borgarbúa. Svo náttúrulega notaði tækifæri og býði ykkur heimsótt til mín á nýja vettvanginu út að ég veit þér öll svona sérstakir áhuga mennum flug. Takk. Borgarfulltrúi Greta Björg Egilsdóttir hefur lokið máli sinni, þátt ykkur háttur til borgarstjórn til máls. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég vil nú bara nota tækifærið og þakka þér, Greta Björg Egilsdóttir, fyrir samstarfið. Óska velfarnaðar á nýju vettvangi. Það eru auðvitað ákveðið áhyggjuefni að vita þér í bæjarfélögum með bara eina flugbraut. En það verður bara svo að vera. Og sérstakt fagnarefni að hitta loksins framsóknarmann sem ætlar að gera eitthvað raunverulegt í byggðamál. Maður flytja bara sjálfur. Góða ferð. Og vonandi kemur aftur. Háttvirtur, borgarstjóri hefur lokið máli sína fleiri ekki hvert sér hljóðs og við þurfum að ganga til atkvæða lausnarbeiðni borgarfulltrúans, þau sem samþykkja lausnarbeiðnina gefi merki. Hún er samþykkt með öllum greitum atkvæðum og forseti óskar borgarfulltrúanum velfarnaðar í nýjum störfum og vonast til að sjá hana aftur. Þá göngum við til sjötta liðar á dagskrá.